Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, detein sidadaun Indonézia na'in-lima hafoin tama ho ró iha suku Mulia, munisípiu Baucau, ho ilegál. Iha loron 3 fulan Maiu tinan 2023, iha suku Mulia, postu Laga, munisípiu Baucau, Servisu Investigasaun Kriminál, SIK, konsege detein sidadaun Indonézia na'in-lima ne'ebé tama mai iha Mulia, Baucau, ho ró marka Bintang Bahari, tula ai-knarik kúbiku 20 no ai ne'e atu entrega ba sidadaun timoroan ida ho inisiál J iha suku Mulia. Superintendente Xefe Jorge Monteiro informa, sidadaun Indonézia na'in-lima ne'e atualmente hela iha kontrolu Komandu PNTL Munisípiu Baucau, no prosesu identifikasaun ba kazu ne'e kontinua la'o hela. Baucau ninian, postu administrativu Laga, iha suku Mulia, ita-nia Polísia Investigasaun Kriminál iha munisípiu Baucau konsege detein sidadaun Indonézia na'in-lima, espesialmente sira husi Illa Wetar ninian, sira ho ró hamutuk ho ai konstrusaun 20 kúbiku atu halo tranzasaun ho ita-nia sidadaun Timor-Leste ninian ne'ebé ke hela iha suku Mulia, ho nia identidade naran Z, ha'u hatete Z de'it. Sidadaun na'in-lima husi Indonézia ne'e atualmente iha hela kontrolu Komandu PNTL Munisípiu Baucau ninian. Prosesu identifikasaun ba sira na'in-lima sei kontinua namanas hela. Prosesu identifikasaun ba iha sidadaun Timor-Leste ne'ebé ke ita suspeita halo tranzasaun ho sidadaun Indonézia hodi transporta ai mai Timor-Leste, espesialmente iha munisípiu Baucau, mós iha prosesu identifikasaun nia laran. Atualmente, ró ne'ebé ke sira utiliza no ai ne'ebé ke iha ró laran, iha hela kontrolu PNTL munisípiu Baucau ninian. Atu hatete katak kazu ida-ne'e sei iha prosesu identifikasaun nia laran, espera katak depois de prosesu identifikasaun ne'e remata, ita sei rejista iha Ministériu Públiku Rejiaun Baucau ninian, hodi kontinua nia prosesu. Além de ida-ne'e mós depois de No kuandu prosesu identifikasaun ba kazu ne'e remata, Polísia Nasionál Timor-Leste sei rejista kazu ne'e ba iha Ministériu Públiku Munisípiu Baucau nian hodi halo prosesu kontinuasaun. Hafoin ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste sei transmite informasaun ne'e ba iha adidu Polísia Indonézia, liuhusi Embaixada Indonézia iha Timor-Leste, hodi sira bele hatene no akompaña sira-nia sidadaun ne'ebé enfrenta hela kazu iha Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.